Bueno, así es como va quedando. No subí más video porque vendí la camarita, pero le puse un carburador 25 del orto. Le rebajé la tapa, ahí voy a dejar un par de fotos. Le limé el cilindro, le puse el cubre cadena y el guardabarro delantero. Qué facherita. Le puse el escape. Quedó un misil la motito. Ahí les voy a mostrar cómo suena. Quedó muy voltero. Ahí vieron cómo quedó. Quedó demasiado voltera. No voy a estar subiendo muchos videos porque no tengo más cámara, culiao.